Oyira lakua. Yook irmurran le Soi Narok oitoipore nkumi tenirura. Oltau nintaa? Ai iyie naa kaata naa kai ninye naa kayam tele ore ele apa likijing'ita nikias harusi. Amu ore naa dii sidai naa idol naadii ajo ore paitoki adala naa kaaoruni. Ai oltau naa kajo taa kelakua enikipuo. Kajo mitum mesaa bike. Melakua. Nanu naajo oltukutuk. Eh, town tene. Tene. Au enda kona eikoni nikibaya olduka. Atoning'o ninye ajo etanaura tenkeju. Ah, maape akeyie amu ene dii ake. Oltoyio dii ajo ore telde ari ogira alotu naa kelelek ainyang'aki engarri metaa engarri ilo kaarriyo Prado, Prado iyieu ashu motorbike ashu skygo kalo kaarriyo. Eh? Wapi? Eh, tunaenda? Oh, twende? Bas. Bas. Enkai. Ai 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 era inke mbele ama inke nyuma? Sawa, tijing'a tijing'a oltuma, tijing'a ene. Nemetii imbung oltung'ani. Imbung ake olaka. Ee. Kajo kajo orkokoyoi. Eh. Ero ero chunga vitu ndio bibi niko nayo ero. Ati aje? Pesa ya nini? Ero si wewe ndio umetuambia ingieni twende. Ah, si umetubeba. Kwani ni wewe ndio wa kwanza umebeba watu? Hakuna pesa Pesa ati ya pikipiki, hatuna pesa ya pikipiki. Kuna pesa ya pikipiki? Tulikuwa tuna pesa ile yetu tu. Wenda. Hatufikiri. Hatufikiri. Eh, tunabishana. Tunabishana. Eh, tunaenda. Unatujua hata sisi tunakujua. Hata amen, amen, amen. Amen. Eh, tulikosana hata na wengine. Oyira lakua. Yook irmurran le Soi Narok oitoipore nkumi tenirura.